Loron di'ak, telespetadór GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Iha programa Haburas Vida Espirituál. Ba epizódiu, ba edisaun 187. Atu tama ba programa ne'e, mai ita uluk nanain sei tilun didi'ak hodi rona Maromak Futar Liafuan ne'ebé maka Evanjellu São Mateus, kapítulu 16, versíkulu 13 to'o 19. Leitura husi Evanjellu São Mateus nian. Iha tempu ne'ebá, Jesus bá tiha iha Cesareia Filipe ninian, no husu ba nia eskolante sira nune'e: Ema hateten sá kona-ba Mane Maksoin? Sira hatán: Balun dehan katak João Batista, seluk dehan katak Elias, seluk fali dehan katak Jeremias, profeta ruma karik. Jesus husu fali ba sira: Imi dehan ha'u sé loos? Simão Pedro hatán hodi dehan: Ita Mesias, Maromak nia Oan-Mane. Jesus dehan ba nia: Rahun di'ak ba ó, Simão, Jonas nia oan, tan lia ne'ebé ó hatete la mai husi isin no raan, maibé mai husi ha'u Aman iha lalehan. Ha'u dehan teni ba ó, ó Pedro, iha fatuk ne'e ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu la iha biit atu foti liman hasoru nia. Ha'u sei fó reinu lalehan ba ó ukun. Buat ne'ebé ó futu iha rai, sei futu mós iha lalehan. Buat ne'ebé ó kore iha rai, sei kore mós iha lalehan. Lia Maksoin. Ha'u dehan teni ba ó, ó Pedro, iha fatuk ne'e ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Maluk sarani tomak iha Timor laran tomak mak Jesus Kristu hadomi. Loron ohin, 29 fulan Juñu, Igreja selebra, halo festa, solenidade São Pedro, São Paulo nian. Sira na'in-rua mak mestre fiar Igreja nian. Igreja ne'ebé ita haklaken iha ita-nia fiar kredo, Igreja Una, Santa, Católica, Apostólica. Sira na'in-rua hanesan ai-riin rua ne'ebé mak marka tebes iha vida Igreja ninian. São Pedro no São Paulo. Pedro, dixípulu Jesus nian, ne'ebé mak hili atu sai hanesan primeiru papa iha Igreja, ukun Igreja. No Paulo sai primeiru misionáriu ne'ebé maka husik hela buat hotu-hotu, fó nia vida tomak ba Jesus, hodi lori Jesus no Igreja ba mundu. Sira na'in-rua, tantu Paulo komu Pedro, ou tantu Pedro komu Paulo, maka personifika identidade Igreja ninian. Katak sira na'in-rua dixípulu no misionáriu. Diferente iha misaun. Diferente misaun, katak Ita haree tuirmai ne'e São Paulo ninia, ikus mai São Paulo bá haklaken dehan katak ba Ázia, ba ema hotu-hotu jentiu sira. São Pedro haklaken primeiru ne'e ba ema judeu sira. Diferente iha misaun, no diferente iha karakter, diferente estudu. Tanba sá diferente estudu? São Pedro ne'e ema tiha na'in ikan ida. Ladún matenek, ou la matenek tan. São Paulo ne'e estuda matenek tebes, até nia estuda Torá, livru santu, sagradu, ema judeu sira-nian. No nia profesór matenek-na'in mak naran Gamaliel, ema matenek-na'in boot. Diferente iha estudu, diferente iha maneira de matenek buat mundu nian, maibé maluk sarani sira, sira na'in-rua kle'an iha unidade, kle'an iha domin Maromak nian, no mós iha fiar ba Kristu, ne'ebé husu sira na'in-rua hamutuk ho Jesus harii igreja. Selebrasaun kona-ba São Pedro, São Paulo, ema bolu solenidade ne'e, kleur tiha ona antes ke ita igreja selebra Natál. Katak devosaun ou solenidade festa boot ne'e, uluk kedas ona akontese. Nune'e evanjellu ne'ebé mak ita rona, maluk sira rona ohin atan ha'u lee ne'e. Temi katak Kristu konfere Pedro. Kristu fó kbiit ba Pedro hanesan primadu sobre igreja. Primadu katak nia maka primeiru iha igreja nia leten. Iha ne'ebá hatudu papél eklesiál São Pedro nian. Iha parte rua. Se ita rona fila fali, haree fila fali evanjellu ita lee, ohin imi rona ne'e, iha parte rua. Karakter kristolójiku. Define identidade Jesus nian. Katak Jesus atu fó ba Pedro atu harii igreja ne'e, Jesus husu ba nia, nia fiar ne'e, karakter ne'e, nia fiar ne'e to'o iha ne'ebé. Imi dehan ha'u sé? Jesus primeiru atu fó kbiit ne'e ba Pedro, Jesus husu nia eskolante sira. Mesak-mesak ho nia eskolante sira. Sira ne'e la'o hamutuk, to'o Cesareia Filipe, to'o iha ne'ebá, Jesus tuur hamutuk sira, ko'alia-ko'alia. Jesus husu ba sira. Be imi rona, be, hanesan ema baibain, imi rona ema konta ha'u ne'e sé, matenek ha'u ne'e sé? Sira balu dehan, ita-boot João Batista. Ita-boot Elias. Ou ita-boot profeta Jeremias, ou ida seluk profeta ruma rua ne'e maka mai fila fali. Jesus husu ba sira dehan hanesan, imi rona ema seluk hatete ha'u ne'e sé? Sira hatete ne'e hotu. Ema seluk mak hatete, katak ne'e ema, imi rona ema hatete. Agora, Jesus fila fali ba sira husu be imi fali, ne'ebé mak loroloron hamutuk ho ha'u ne'e, imi koñese ha'u, ha'u han mós imi han, ha'u hamlaha mós imi hamlaha, imi kolen mós kolen ho ha'u, ha'u udan-been kona mós imi udan-been kona, ita toba matan dukur mós, susuk tata mós susuk tata, imi komprende ha'u ne'e mak ha'u ne'e, imi hatene ha'u ne'e sé? Haree? Jesus atu fó misaun ida ba sira eskolante sira-ne'e, apóstolu sira-ne'e, Jesus husu lai, ó hatene ha'u ka lae? Pois, rona, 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 Pedro hi'it lian hodi dehan, ita-boot Mesias, Maromak nia Oan. Ida-ne'e xave ne'ebé maka Pedro hanesan primeiru iha apóstolu sira-nia leet, foti lian hodi apóstolu sira-nia haklaken kona-ba fiar, ita-boot mak Mesias, Maromak nia Oan, husi ne'ebá Jesus hahú ne'e. Perspetiva ema nian, Jesus ne'e hanesan ema baibain. Hanesan profeta ida, João Batista, Jeremias, ou profeta sira seluk. Maibé, opiniaun eskolante sira-nian ne'ebé loroloron hatete ba ne'e, ita-boot mak Kristu, ita-boot Maromak nia Oan, Mesias. Mesias ida ne'ebé maka ema Israel sira hein hela atu liberta no salva nia povu Israel. No Mesias ida-ne'e mak Maromak haruka mai, nia Maromak nia Oan. Karakter segundu. Ohin ne'e karakter kristolójika, agora karakter eklesiolójika. Katak Kristu i depois igreja, eklesia. Igreja konvoka atu bá hale'u iha Pedro. Ó Pedro, iha fatuk ida-ne'e, ha'u sei harii ha'u-nia igreja. Ó Pedro, iha ó-nia fiar ne'ebé mak sai fatuk metin ha'u harii ha'u-nia igreja. Iha Pedro nia fiar no apóstolu sira na'in 12 nian nia fiar ne'e, Jesus promete harii nia igreja. Katak, tanba misaun ne'ebé mak apóstolu Pedro ho ninia kolega sira sei hala'o ne'e, misaun ne'ebé mak Aman Maromak fó ba Jesus hodi mai iha mundu atu kuda reinu Maromak nian. Ne'ebé labele naran fiar ba ema baibain. Iha ne'e ita haree katak Jesus la hateke ba Pedro ne'e eskola matenek iha ne'ebé. Pedro ne'e hanesan ema simples, ha'u-nia temi tiha ona, ema tiha na'in ikan. Kalan loron riba malu ho ikan, dois ikan. Hatene tasi de'it. Maibé Jesus fiar katak Pedro iha nia fuan, nia sei lori misaun ne'ebé mak disponibilidade no prontidaun no la'ós matenek uluk nian, maibé Pedro matenek fuan domin nian. Jesus ne'e mak Jesus dehan, ó Padre, ó Pedro, iha fatuk ida-ne'e ha'u harii ha'u-nia igreja. Fatuk ne'e fiar Pedro nian no komunidade dixípulu ne'ebé mak profesa haklaken fiar iha Jesus hanesan Mesias no Maromak nia Oan ne'ebé mak moris. Ohin hatete iha Evanjellu ita rona, dehan katak, iha kbiit atu hasoru mate sira la sei iha kbiit hasoru ó. Katak Pedro ukan igreja ne'e, la iha buat ida mate ka diabu, demóniu, husi rai ulun ka rai ikun ka, la iha kbiit hasoru kreda no kbiit Pedro ninian. Jesus garante estabilidade no firmeza igreja hasoru buat hotu ne'ebé mak aat. Hasoru demóniu nia ukun, hasoru buat hotu-hotu. No Jesus promete ba nia, fó xave ba nia. Xave ne'e mak ida ne'ebé? Nia hatudu katak misaun Pedro nia aban-bainrua ne'e, ó simu xave reinu Maromak nian. Sá maka ó kesi iha rai, sei kesi lalehan. Sá maka ó kore iha rai, sei kore lalehan. Atu hatudu katak Pedro ne'e okupa fatin primeiru iha misaun igreja nian rai fiar metin. Fiar ne'ebé mak Pedro ne'e, no nia integridade atu hato'o ba nia maun-alin sira katak fiar ne'e mak loos, ida-ne'e la loos. Ema konta istória dehan hanesan ne'e Pedro ne'e. Ema konta istória, wainhira Pedro bá tiha husi Jerusalém, bá kastigu tiha Roma, bá tiha Roma ne'e, bá tiha Roma. Ema halo persegisaun. Wainhira Pedro sai hanesan ulun boot kreda katólika nian iha Roma. Persegisaun ba sarani sira, ema oho ema arbiru de'it, hodi animál tata ema, halo ema mate arbiru, Pedro atu halai sai. Pedro sai husi Roma, Pedro atu fila fali ba Jerusalém. Iha nia dalan, sei ita haree filme Quo Vadis, Quo Vadis ne'e. Iha nia dalan nia atu sai, ema konta ne'e. Iha nia dalan nia atu sai ba fali Jerusalém, fila fali ba Jerusalém. Nia hasoru Jesus mai, la'o tama mai. Jesus tama ba, nia husu ba Jesus, Quo Vadis? Nia husu ba Jesus, Ita-Boot bá ne'ebé? Jesus hatán ba nia, ha'u bá Roma, atu mate iha Roma. Ai, Pedro dehan, ai, não, pera que nia mak bá Roma ne'e, Pedro sente ne'e, ai, ha'u fila fali de'it kona-ba Roma. Pedro fila ba Roma, no Pedro hetan kastigu ikus mai, Pedro mate iha Roma. Fó testemuña kona-ba nia fiar ne'e. No kona-ba kesi iha rai, no mós kore iha rai, Pedro iha komunidade, Pedro iha nia knaar interpreta Maromak Futar Liafuan ne'ebé mak loos, no nia fó hanorin ba ema hotu-hotu kona-ba buat ne'ebé maka igreja ninian. Pedro iha ninia misaun, infalibilidade ne'ebé mak ikus mai hato'o ba iha São Papa sira ne'ebé tuirmai. Sé mak Jesus ba ita, se ita haree ida-ne'e. Ita hotu-hotu sarani tiha ona, no ita moris hanesan ema sarani. Iha ita la'o nia moris, ha? Pedro iha nia difikuldade, nia hasoru buat hotu-hotu, sempre pergunta ne'e husu ba nia. Ó, ha'u ne'e sé ba ó? Se Jesus hatete, nia hatete nafatin, ó mak Mesias, entaun se ó mak Mesias, se ó tuir ha'u, ó tenke tuir ha'u to'o mate iha krús, fó nia vida tomak. Ida-ne'e ba Pedro. Tanba ne'e pergunta ba ita, ita-nia vida tomak, Jesus ne'e okupa fatin sá ba ita-nia moris? Tanba, se ita hatete katak ha'u fiar Kristu, ne'ebé mak ha'u tuir, iha ha'u-nia moris ne'e tomak ne'e, Jesus dehan entaun, ó João, hanesan uluk Pedro ne'e, ó João, ó António, ó Manuel, Iha fatuk ida-ne'e, ha'u harii ha'u-nia igreja. I ó-nia fiar ne'ebé mak sai ida-ne'e, ó sei disponivel de'it, ó hatán hakarak, ó dispostu, ha'u harii ha'u-nia igreja. Ne'e atu kait ba ita hotu-hotu maluk sarani sira. Katak igreja ne'e la'ós gedung ka, edifísiu igreja, parókia ne'e, igreja ne'e la'ós edifísiu ba ita hasoru malu Maromak, loos. Maibé igreja ne'e ita hotu-hotu. Hanesan Paulo dehan ninia karta sira balu dehan hanesan, "Vós sois pedras vivas da igreja." Ita mak fatuk moris igreja ninian. Ne'ebé, ita buka atu moris di'ak oinsá mak halo igreja. Ne'e São Paulo nia ne'ebé maka ita ohin temi tuan de'it, São Paulo ne'ebé maka nia ikus mai, nia halo nia moris, São Paulo bá iha Roma, São Paulo bá klaken kona-ba Jesus ne'e to'o iha Roma, nia mate, São Paulo ikus mai mate iha fatin, fó testemuña kona-ba Jesus ne'e, iha fatin ne'e bolu naran ba Fora do Muro, Roma, Fora do Muro, Roma. São Paulo ema tesi nia ulun, nia mate, fó testemuña kona-ba Kristu ne'ebé maka nia tuir. Ne'ebé sira na'in-rua, Pedro ho Paulo, maka hamutuk, além de apóstolu sira seluk, maibé sira na'in-rua, riin rua ne'ebé maka iha Roma ne'e, Basílica São Pedro, Pedro mate hakoi hela ne'ebá, Pedro mate hakoi, prega nia iha krús, nia ulun tun ba rai, lakohi hasai hanesan Jesus, ne'ebé prega ain tun iha rai, Pedro prega tiha krús, maibé ulun krús ne'e tun ba iha rai. I ne'e mak bolu Basílica São Pedro, no mós iha Basílica São Paulo iha Fora do Muro iha Roma ninian. Sira na'in-rua maka sai ita ninia mestre iha fiar nian, tuir Jesus to'o mate iha testemuñu.